Sige. Sige pa. Yan. Hop. Isang daan yan, boy. Grabing init ka. Tapos pag nag-service ka, baratin lang din na mayari. Okay. Charging, walang lamig eh. May leak siya, may leak. Kaya kinargahan ko. Turuan si Roy. Hop. Okay. Sige. Sige pa. Yan. Hop. Isang daan yan, boy. Grabing init ka. Tapos pag nag-service ka, baratin lang din na mayari. Okay.